ថាអ្នកដឹងគុណមេត្តាបិតាឬក៏ដឹងគុណណាម៉ម្នាក់ដែលគេមានឧបការៈមកលើខ្លួនកតាំងឧបការៈជាអ្នកដីតេជាកតញ្ញូអ្នកដឹងនៅឧបការៈដែលអ្នកដតីធ្វើដល់ខ្លួនឧបការៈគឺអំពើល្អដែលគេធ្វើដល់ខ្លួនអ្នកណាធ្លាប់ឲ្យស្លាមកចំណិតក៏គេមានគុណ ណានាបង្ហាត់បង្រៀនធម៌តមមត្តក៏ទុកជាគេជាគ្រូអស់មួយជីវិតណានាឲ្យបាយតមមត្តក៏ចាត់ទុកគេជាអ្នកមានគុណអស់មួយជីវិតមិនអាចបំភ្លេចគុណនោះបានឡើយហើយបើបំភ្លេចគុណទេមនុស្សដែលលប់គុណគេច្រើនតែសាបសូន្យវិនាសខ្លួនឯងកូនចៅណាដែលដឹងគុណមនុស្សណាដែលដឹងគុណទៅទីកន្លែងណាសុខចម្រើនត្បិតទេវតាតាមថែអាសា សូមបីតែសកៈទេវរាជនឹងរៀបចេញដំណើរទៅណាមកណាតែងតែថ្វាយអង្គមសព្វះពីលើនោះមកនាតលៃទេវបុត្រឆ្ងល់ណាស់ក៏សួរថាព្រះអង្គថ្វាយអង្គមណាណាថាណាណាគេដឹងគុណមេត្តាបិតាចេះគោរពកោតក្រែងតកូលរៀមច្បងថ្វាយអង្គមណានោះដល់ចឹងទៅនាតលៃទេវបុត្រក៏ថ្វាយបង្គំតាមទេវតាទាំងឡាយក៏ថ្វាយបង្គំតាមដែរយល់ឃើញដែរ ហើយចឹងឃើញថាទេវតាតាមថែអាសាបានសុខបានចម្រើនគ្រប់កលែងទាំងអស់និងភាវៈនៃអ្នកដឹងគុណនៅក្នុងកម្ពីមៀងកលដ្ឋទី២នេះលោកសំដែងថាមេត្តាបិតោឧបដ្ឋានំអេតាមៀងកិលមុតតមំណានាតំណប់បំរុងចិញ្ចឹមមេត្តាបៃតាប្រកបដោយធរកតញ្ញូឈ្មោះថាជាមៀងគុលដដំ ត្បិតទេវតាទាំងឡាយនឹងជំនុំគ្នាស្វែងរកមៀងគុលនឹងអស់12ឆ្នាំឯណោះអ្នកខ្លះថាមៀងគុលកើតនៅទាំងមាត់ហើយតែមាត់និយាយល្អប៉ះភ្នូនល្អទៅវាមៀងគុលណាអ្នកខ្លះថាអត់ទេនឹងភ្នែកព្រលឹមឡើងបើកភ្នែកឃើញរូបស្អាតស្អាតអានឹងមៀងគុលល្អកុំឲ្យលឺសំឡេងអ្នកខ្លះថាអាប់ប្រមៀងគុលកើតមកនឹងមៀងគុលកើតពីសំឡេងកើតពីតិចតែកាលណាព្រលឹមឡើងលឺតែគេជេរប្រចោលគ្នាសយទាំងព្រឹក ហើយចេះចឹងទៅទៅជាថាមៀងគុលនឹងអបមៀងគុលកើតពីការលឺបើលឺសំឡេងល្អមៀងគុលល្អដល់ទៅប្រពុតនេះរកឃើញមៀងគុល38ប្រការក្នុងទីនោះមៀងគុលប្រហែលជាទី11មេត្តាបិតោឧបដ្ឋានំអេតាមៀងកិលមុតតមំថានានាបំរើមេត្តាចិញ្ចឹមមេត្តាបៃតាដោយគោរពឈ្មោះថាមៀងគុលដ៏ឧត្តម មហាស្នេហ៍ប្រកែបំផុតតាក់ដោយមនុស្សតាក់ដោយទេវតាអីចេះដល់តែគិតទៅក្នុងបរាភវៈសោតទៅវិញលោកសំដែងពីហេតុនាំឲ្យវិនាសមាន 12 យ៉ាងស្រាប់តែរាប់ទៅរាប់មកមានកលែងមួយនោះថានរជនណាមានទ្រព្យធនធានហើយខ្លួនមិនបានចិញ្ចឹមរក្សាមេត្តាបិតាដែលចាស់ជរាហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនាសណែ មេត្តាបៃតាដែលចាស់ជារានឹងបើមិនបានចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងនាំឲ្យវិនាសមេត្តាបៃតាជាព្រះគង់នៅក្នុងផ្ទះជាមួយកូនជាមួយចៅតរោព្រះឯណាទៀតដូចជាគេយកចេកទៅថ្វាយព្រះហើយព្រះអង្គសួរឲ្យតរោព្រះនៅឯណាមិនឃើញយកចេកមកផ្ទះវិញតលល្បេះកនៅតរោមិនឃើញនោះឲ្យម៉ែគាត់ហូបចេកមួយនឹងទៅយកទៅថ្វាយព្រះវិញព្រះសួរថាម៉េចឃើញព្រះទេនោះនៅតែថាមិនឃើញចុះអាចេកបាក់កនឹងទៅណាថាអានឹងជូនម៉ែដែរហើយ នឹងហើយព្រះមិនក៏រមមិនឃើញតងអុយផ្ដាំផ្ដាច់អាចារ្យអ៊ូចុងផ្ដាំណាកូនខ្លះចង់បានបនខ្លាំងយកមកហូបទាំងឆ្នាំទៅវត្តបាម៉ែឪស្រែកឃ្លានចង់បានណាស់ណាផ្លយសួរកូនថាមានសល់ឬទេព្រឹកឡើងឃ្លានបាយញាស់ពោះញើខ្ចាយឃើញសម្លគេកូនឆ្លើយវឹងស្កានថាអត់បានសល់ទេខ្ញុំស្លគ្រាន់តែទៅវត្តទេឪគេថាគេស្លគ្រាន់តែទៅវត្តទេបានសល់ឲ្យម៉ែឪឯង ហើយទៅធ្វើអីវត្តនោះទៅអត់ទៅក៏សល់ជូនដល់ខ្មោចខ្មោចម៉ែខ្មោចអើបើម៉ែឪនៅរស់មិនឲ្យគាត់ហូបផងហើយតម្រាំគាត់ស្លាប់ទៅតែយ៉ាងម៉េចបើអញ្ចឹងម៉ែឪរស់នៅជាងោឲ្យហូបទៅខ្លះគេថាទេគេមិនឲ្យឪហូបមុនលោកទេគេខ្លាចបាបចេះទៅទៀតប៉ុន្តែតាមពិតទៅមេត្តាបិតាគឺជាព្រះកឡោងគង់នៅក្នុងផ្ទះ បើយើងនិយាយពីគ្រូគឺគ្រូដ៏ចំណានគ្រូមុនគេគ្រូអាចារ្យហើយបើយើងនិយាយពីព្រំអ្នកដែលគោរពសាសនាព្រំមេត្តាបិតាជាព្រំនៅលើផ្ទះភាវៈនៃអ្នកដឹងគុណបើកាលណាយើងរំលឹកនឹកដល់គុណសូម្បីណាម៉ម្នាក់គេធ្លាប់ធ្វើល្អដល់ខ្លួនសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើននឹងមានពិតប្រាកដ
អាត្មានឹងលើកឡើងសំដែងប្រាប់ញាតិញោមកាលពីដើមមានបរោះម្នាក់គាត់ចូលចិត្តហូបស្លាហើយដល់តែហូបស្លានឹងតែកាលណាអត់ស្លាវាជូរមាត់ហើយបើជូរមាត់មានអំបិលដាក់ទៅវាប្រៃដល់អត់អំបិលទៀតវាជូរមាត់ហើយបើបានស្លាមួយម៉ាត់បានមានកម្លាំង ដល់តែដើរទៅទៅជួបបរោះម្នាក់នោះគេអ្នកហូបស្លាហើយលោកទៅសុំគេមួយម៉ាត់ថាណែសម្លាញ់ឲ្យគ្នាសុំបានស្លានឹងមួយចំណិតមកគ្នានឹងវាជួមាត់ណាទុនដៃទុនជើងដល់ហើយបើបានមួយម៉ាត់ទៅវាមានទឹកមាត់មានកម្លាំងដើរទៅទៀតសុំគេទៅគេក៏ឲ្យបានមួយម៉ាត់មែនបានមួយចំណិតដល់តែគាត់បានហូបអាស្លានឹងទៅធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានកម្លាំង គេអ្នកធ្លាប់ហូបចឹងមែនដាក់ទៅមានកម្លាំងទៅមានទឹកមាត់អាចដើរទៅមុខទៀតបានដើររហូតដល់លផុតផ្លូវគោកឡើងជីលើសំពៅទៅទៅជួបគ្នាទាំងអស់គ្នាលើសំពៅនឹងឆ្លងកាត់សមុទ្រទៅរកស៊ីចំនួនអីចឹងទៅវាស្រាប់តែទៅដល់កដាលសមុទ្រនឹងវាលិចធ្លុះធ្លាយបែកអាសំពៅនឹងទៅមនុស្សក្នុងសំពៅនឹងលិចស្លាប់ប្រដោករណែលនៅរស់តែណាគេដឹងគុណម៉ែគុណឪទេវតាចេះតែជួយ បរោះម្នាក់ដែលសុំស្លាគេមិនបាញ់មិញហ្នឹងបានក្តារមកសន្លឹកកំពុងមកតោងហាលបតាយបតប់ក្នុងទឹកតែម្នាក់ឯងទៅទៅជួបជាមួយនឹងអ្នកដែលឲ្យស្លាគាត់នោះហាលដៃទៅទេគាត់នឹកឃើញថាយីបរោះនេះអ្នកមានគុណណាស់កាលពីអញជួមាត់អស់កម្លាំងសុំស្លាគាត់គាត់បានឲ្យអញមួយម៉ាត់បើអញ្ចឹងឲ្យទៅគាត់វិញចុះឲ្យក្តារនឹងទៅគាត់ចុះគាត់អ្នកមានគុណកំភ្លេចគុណគាត់ឲ្យក្តារនឹងទៅអ្នកកាន់អ្នកឲ្យស្លានឹងហូបនឹងតោងទៅ
cô cả tầng phí nhà làng mất xua khnê dì mấy cô mất lưu cô tầng ngọt khnê chẳng anh này cũng đang nói cũng đang tê và đa bằng hai anh luôn phát nhóm chỉ tê và đa thay ra xa xa mất nhóm chỉ nhẹ chui nhẹ tầng phí tê và đa nơi cổ tì cả lại anh kê mình bật phân này tê chùm phu nè na đèl miên côn nè na đèl đăng côn nhẹ tầng phí xông bây tờ xa la mà chùm nất cô mình phát côn đai nè ni có chế ăn được cua khơi khnề khoa khát miền thọ mê ta chui ao hay là ni về đại khơi khnề về đại nực khơi côn đại kế ban ao sla sập chặt song côn ao cái đá kế tàng chẳng nè từng pi sốt từ nè miền côn là thọ đôi khnề ai chẳng dương mình bật này tới dương đừng chui tê và đa nó strong do mà đã lơ cô cả từng pi nhung khnề luôn riêng miền chỉ bật sọc san là hốt ai chẳng ban chỉ than nâng nè đằng côn toàn tai bờ nè bầm plek côn vinh nâng vỉ ni vì nia vì nia mình vì nia thom mà đa thế hân hao thế lại nở ruột thế lại pèt nè khla riêng che đăng pi lục ru nâng hao mình hiền práp lục ru nâng mình hiền práp thà ai riêng pi lục ru nâng cái khla on hộp bà ma đã sọc phùm giùm môi khnề chăng cho nâng mục lục ru nâng hiền práp á rồi có thà lưu gì riêng và đó là che đăng men tên tới hiền phép thà riêng pi tàn đi mau để khla on thà nó riêng pi nô mau riêng pi nè mau riêng pi ở bốc khi mau nè để riêng hai không bọt ở đông của tệ play con crew với chia để che nóng mình bật cài đấy bởi muốn là không ôm ám sạp tư tầm ông riêng muốn muốn với chia cái của mình bật cài đấy sạp và liếp thì bầm phót nâng vì niếc luôn anh đôi ạ thơ mà đa này tiên prap nhôm phê rương nè mà xong lục crew đang bay riêng đánh dịp bay vậy chăng đó là anh che đánh dịp bay xa mà lục crew đôi lục crew đây lục crew bằng riêng ơ rầm mơ côn nhóm đào tơ rầm mơ côn ti bầm phát vì niếc luôn anh rương nắng thọ này tiền práp nhiệt nhôm mấy con tơ lược lang chè bờ ro bờ po thì sát nắng rò xí ta đánh chè bay ấy đánh pân chieng tơ bàn có do mòn chấm mà đài ở bốc cha từng pì xếp tơ miên bờ ro mà nẹt khơi cái ro lôi bàn thú mà tẹt toang xóm riêng đai bộ phụ đề sát mơ là tạ trả đất tới phần riêng mình cao mà nó nâng tài chết tới của việc mình đăng côn để các anh càng ná ấy nó mình phần riêng đó là mình phần riêng tới tôi luôn mà đai luôn ở bốc xong ai chui dây ấy con nâng phần riêng khi nhóm phong mai ơi có chui dây con ấy kì chong riêng con anh phần riêng kê phong hai ta mai ơi xa nông phó có phần bênh tam chui phần riêng kê là hô chết đánh dịp bay chết chết riêng tới của rô ca nghe ai thuơ bán thuơ nâng nông vẹn đó ta ban thư tới sợ mày thằng ngày mối xong lùi sẽ đạch xong vô xa má nâng lục rù đài thả anh chế bà hai lục rù đài ao tách mình cát sẽ đạch thả biếm đà sợ na chế bà hai lục rù đó chế bà hai lục
bởi chẳng đã bà lòng khá nha bởi nãy anh chết bà hai là cừu chứ nha cừu mến nãy anh nâng chứ nha bọn tay bà sân chứ nãy anh chán dương nâng thầm lạp cháu bà ca hà mong xa ái dương đã căm vì thi bà lòng ai kì thua vì thị ca thông thông bi khá bùa phót bị đầy ai tự ai tầm nâng bạp mà chôn đà xa ái ní bà lòng cừu nâng xa đánh chứ bây nà nà chán thầm lạp cháu nâng chứ riêng lúc cừu anh ấy phê dùm ớt anh bà riêng kê ọ khá buôn à linh thơ hơi chá ọ bạ thơm anh khá la thơ hơi chí riêng lên bà rùa đôi vi hơi đại tà trẻ tà trạ đánh gồm lên bà rùa đáy hay việc khám mênh chiêng anh xâm lên viên nơi khá lăng mục tà vị chí nè anh sẽ ách con kê xâm lạp anh đã đá nôn khám mạ kê à sơ là mơ lcún ná hơi tà chọn co xâm lạp luôn này hao ý thức đà tớ kịch riêp chọn có nực hơn cho mai cho ơ mà chế bà anh xâm lạp tớ bà nà nàn chấm nực cho nực lăng ế tà lọp mà vinh mình chấm mai để tới đây mình luôn sai lắm cái sầm lạp anh bạt đấy cất cho cái lắng tay mà chưa biết thì chọn có mạnh nơi chụp sơ hạ cặp thì nhu chẳng thích tháp từ rồi chọn có mà mình toàn đang bàn chọn không được khơi nữa đó gì mày ở cha ru riêng miền chỉ vất đời xa tại anh chăm co có phong rò ngay hãy bữa anh ọt sầm từ cọt nơi ruộng quê tình yêu tớ lóp mau anh cất cho cất lắng cầm pờ đón đó nhung từ mau cầm pờ đón ở hiên chọn có đại chéo đó là phản phản thì nó họ cho màu vấn mà đó là thật lục rú công phê vì chuyện muốn khi nhóm xa lục rú đại à lấy khi nhóm đăng côn lục rú khi nhóm mà chui lục rú công phê tập lòng cho hãy chăm mơ khi nhóm nhóm thua mách thua tam khi nhóm á đó là sai lãng cái đại vi tế ca bí kì hai nẹ chở bay tầng bí lãng quên tâm khí kì áo đánh chiêng ở xa mơ khí mức kháng na bà rô chiêng kháng na tập bóng đôi riêng xa mơ khí ai con sơ nó kì prăng nát đấy khởi người ta mà nu tới khang con sơ nó có tràn đấy đó là chẳng bà ăn nó ho mà đó chìm căng nơi bị lơ nó nẹ từng ngọt khía mưa bà ăn nó khơi nhỉ bà ăn từ lục rú nó mưa bà ăn khơi mà chìm căng bị mục lục rú nó bà ăn căng chỉ bay mũi mà chui đành đấy đành chẳng tứ bà ăn bà đạch xài mùi lục rú khơi chẳng bà đạch xài mùi tam căn là bà rú la không thích kia đó đó tập ăn và đặt mùi tiết này và đặt mùi tiết tạm này bố cần là bố tự tiết ở sai chỉ bay đó là phạm và đặt to là ó nó so là mùi gì bị xong kia chỉ mùi chỉ bay và ăn bố hôi bố được lên tập sẽ ta con xa hơn đấy xâm lên chỉ bay là cụ bị lục bát tê con xa nó khơi thay chứ à mấy cô lục cụ bố chiêng chó cái lên mới khôi khôi cụ và đặt sai ó rồi và đặt tạm dần và đặt mùi bát đành tức lẹ xâm lên màn tay bà đạch môi tiết bắt đánh tới cà tra cà tra cà tra bà đạch môi bắt đánh tới ntra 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 nơi xa là tầm mối lên miền bạp lên miền bọt mà chốn bọt cho bạc bọt bùa từ tẹo co tiền nhầm ông mà ư viêm khám mẹ thế à ư ớt đó tiền tầm lẹ phì lơ về tầy ca mà nẹ mà đây mà nẹ mà chướng xa lạp bạc giang bê tầy nì nhô mơ là mơ là con cụ chẳng ạ ọt miền ấy thế con mệt đa bay đa có đôi con cụ có đôi vì nì chạp ná ọt bàn thế còn là mơ con này xó mà tham bàn ấy tọp con thế còn nơi thật nghiêm đai miền mà nẹ nó khơi cái thư xoay ở phái khó hạt đâu cụ nốt vào cái thư xoay ở đâu ná có chanh phái đấy thế này thật xong riêng nè mơ xong riêng cái à chanh phái khó hạt đâu nâng á đó là riêng chế đăng bàn thế từ bốn kia mình phải riêng chăng đấy thì mơ chả đất nó còn nâng phải riêng mình cắt mong chả đất mình lỗ từ luôn mai thế đó ở mai chui như vậy mai có chui như vậy câu nói phải riêng kê phong bàn ta chui phải riêng bàn ta chế đăng từ thua xoay ở chanh phai chanh phà lũ khi xua thế này như riêng nâng chế Việt Nam á mình hiện prap tha riêng bị ta nâng máu ác lại bị on bố riêng bị cả tạ thế là nó máu đó mình riêng này nâng đấy nè là mơ con phê con cừu tì bằng phát thua lên chanh o tớ sao môn à cung sao chấm này nâng ớt vơ lên cát vì ní rong tục lộp bạ tư ai chẳng phía vẹn đây nẹ rồi mơ con chẳng tôi bây con cừu cái đây mất phẹ mẹ khá nẹ thọp chui dương nó nhôm ná ta mần tách mần tui nếp bà bốt tờ sao bà sở rây bốt tờ riết tờ thế ngà riết tờ priêm nớ đạ chẳng hành tờ mờ vết bà sở rây bốt nớ khơi con mần phê tê là hốt đòi dò riết thẻ nâng mò phùm bùa ban chỉ riết tờ thê nâng anh bùa hoi bằng hát bằng riêng riết tờ thê nâng rò hốt xâm rách thoa cho anh khá bùa thử tiết nâng nhôm khá ná nâng anh mò bì phía vẹn nây nẹ đăng con cắt ta nhu chỉ rư cố nây cổ xo là thoa thằng ngó cắt ta nhu ta theo mà mù lia cắt ta nhu ta và thiên là ta cắt ta nhu ta giá sàn là giá sạp và bò nhanh chỉ về chế tế
កោសលៈមូលតាកតញ្ញូនឹងជារឹសគល់នៃកុសលធម៌ទាំងអស់ដើមឈើឈរនឹងបានដោយសាររឹសអត់រឹសអលំក្រែងបនកុសលឈរនឹងបានដោយកតញ្ញូជារឹសអត់តកតញ្ញូអលំក្រែងអត់កតញ្ញូដែរដឹងគុណម៉ែឪដែរមានធ្វើបនឯកើតកោសលៈប្រធានតាជាប្រធាននៃបារមីធម៌ទាំងអស់ យើងធ្វើតាហ៊ានយើងធ្វើចម្បាំងសពបែបយ៉ាងវាអាស្រ័យមេអ្នកដឹកនាំបើមេបាក់តបរត់ទៅហើយកូនចៅរត់ចាត់ខ្ចាយអស់ហើយបនកុសលឬក៏បារមីធម៌ទាំងអស់មានកតញ្ញូជាមេគេបើមានកតញ្ញូហើយអានឹងបានសម្រេចសម្បត្តិសម្មិច្ឆន្ទាសម្រេចនៅសម្បត្តិទាំងឡាយសម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតាសម្បត្តិបណ្ឌិតពៀនក៏ដោយសារធម៌កតញ្ញូ មានបនកតញ្ញូអញ្ចឹងយើងមកស្ដាប់ធម៌អាបានហើយដល់តែមកស្ដាប់ធម៌អាបានទៅធ្វើឲ្យគេបានទៅឋានសួគ៌ដោយគេថាខែរះឆ្លងផ្លូវកូនកើតមុនឪពោតាដើរលេងអញ្ចឹងមានកូនល្អត្រឹមតែម្នាក់ពីរនាក់ទេញោមណាញាងមេត្តា៣ដែររុងរឿងភ្លឺស្វាងក្នុងក្រុមគ្រួសារ៣ដូចជាដួងតារារាប់រយពាន់ម៉ឺនសែនមេឃពេញមេឃាមិនអាចញ៉ាំងផែនដីឲ្យភ្លឺស្វាងទេចានត្រីរះតែម្ដងអាចភ្លឺឲ្យមនុស្សមើលផ្លូវបាន មនុស្សពេញនគរក៏ដោយបើសិនតែអ្នកល្ងងក៏មិនអាចញ៉ាំងនគររុងរឿងទៅបានដែរតាល់តែមានអ្នកចេះយ៉ាងណាមិញញោមញ៉ាំងរបៀបម៉េចកូនកើតមុនឪតតាដើរលេងរបៀបម៉េចកូនចេះកូនដឹងម៉ែអើយម៉ែឯងទៅវត្តឪឲ្យឯងទៅវត្តជូនបាយជូនទឹកម៉ែឪខ្លះទិញស្រាក់ទិញអីរៀបឲ្យម៉ែឪទៅវត្តទៅវាសមាទានសិលកូនស្រីអ្នកដាំស្លអ្នកដាំស្លកូនប្រុសអ្នកដប់ជូនមេត្តាបិតាទៅវត្តស្ដាប់ធម៌ស្ដាប់អាននឹងឲ្យកូនល្អ ដល់តែនាំបងប្អូនធ្វើបន់ណាមែនតែម្នាក់ឯងណាបានបងបានកូនបានក្មួយមកជួយមកចាត់មកចែកហ្នឹងឃើញតែគេនាំគ្នាធ្វើបន់បានមកកណោស្រាប់តែប្រាប់ភីមកអស់មកភូមិប្រេងផ្ទះប្រេចផ្គំប្រេចជ្រៃអីមកចូលរួមអញ្ចឹងទៅអានឹងឃើញដែរដោយសារណាដោយសារតែកូនល្អតែម្នាក់ពីរនាក់ទេញ៉ាំងមនុស្សបានមកចូលរួមច្រើនហើយបើមនុស្សមកឃើញតែគេបានឋានសួគ៌ឃើញតែគេបានបន់ឃើញតែគេបានស្ដាប់ធម៌គេមានបញ្ញាគេសន្សំឧបនិស្ស័យទៅនៅពៀន
lược làng bánh nè so bằng hai như khơi thả miền con lo tầm mà nẹ rư bì nẹ men bánh tay đặc nôm dây ta nâng anh mà phú màu tờ thàn xu miền dây ta tầm mà nẹ bì nẹ men đặc nôm dây ta tầng ó áo chú lòng phọt tốc tầm nà biên bán nà nhôm ná anh nâng ơi phía vẹn này nẹ đăng côn hãy bài chăng tế nhiệt nhôm đăng côn bà cài ná mùi tiết kì hào thà côn nè ai như rô men xùm rách nước bôn cổ xo tầng lai bò nhá phì vọt tầng nụ bà miên côn nắng bà miên cắt tình nhu chùm ra nước bôn cổ xo tầng lai tầng buông tầng bà này đôi dường ngày nè miên cắt tình nhu thua bà chai buôn thua tia khả nà nô bà tiến chùm ra bà chôn đò miệt đá bày đà cắt tình nhu miên bày nế chê cắt tình nhu chun bài tất bật là nghịch nơi chỉ nách chỉ môi mai ở thời mốt của nhập chiên kế bàn bón của trán chiên kế của con nơi chỉ môi nước mai ở là toàn năm số chi rõ ngay vẫn là bàn bón trán chiên kế con nơi chừng ai chừng ai mà đón chun bàn tầm mơn pi mơn khơi ta xa con kế mình đại tìm mọt này vẫn là dù bàn kế màu mà đón ở chùm này ca là ca tình yêu xâm đại con nơi chừng ai miền ca miền vì lý màu mà đón đôi chỉ chồ chứ năm đôi chỉ chùm bàn bạn nằm mau hay còn phải chun bài tập mẹ ở bang school lại quạt phong còn cần tập lên biết phải mẹ phải ở nâng cao mình chỉ ca là cắt nhiều đài ha bậc ca sanh cắt nhiều ngày nét đã micro bậc cô bậc ca ai bậc chia chun đăng lứ ở tây và đa chui đăng thà con trái cái song con nói cái thưa bon chim ran bậc chun nâng ấy cái hai thà bậc ca sanh cắt nhiều smalito còn ai về miền ba bậc cam ai bị đam ngal pi dam mao mae kdai au kdai te ro si te tuol tien dam bai chinchem kon mien luok mien do pong rot pong ra sat thiet teng ruo
miền rô si phút của họ kênh cặp lập không vay và đọc cụt của bóng và tao và lớp nền chính và phút kê của họ kê bạc kê đang bây giờ lời trình châm tùm lúc bầm rong con cranh lô quạt miền ba và cam đòi xa con khá mai ơi sẽ đây này dê chê than tênh tôi to mọt rư có to đầy to chương chỉ mùi cót cranh cho cam cho bia à nà cốt tê khởi lô vô cầm nát từ cát chỉ sát đê đề chan chỉ cô chỉ cơ bay chỉ cài chỉ chứ ma rư có khai cranh tên ở ruộng prai rư có khai cát chỉ mà nụ mọ khoa khoan khoan thlong cô ấy chẳng xông xa mà liệt tô chùn bọn chùn có xo đó mà đai ngay nâng xông mê cót ọt áo tô nó cầm oi cho cam cho bia tê à nà cốt xong chìa mặt đai xong chìa dây to từ mục tiết cầm ai chọp cam pia ấy và vô con khá thật lọc xâm lọc xâm lăng máy cam pia viết phânê tử con khá thật lọc thương mục cầm nhớ đã máy cả lăng mục cầm nhớ mọt viết tử thương mạch chọc bà chẳng xong xa mà liệt tù hãy hói cầm ai chọp cam chọp pia bàn đo chìm ràn và chôn chùn bón của xa đo là con kì thơ ta đói cam bây giang kẻ hai ta chi vì ta mà hạ cam chụp liêng chỉ vật cót bàn đó ngụt tức đọc ai lời cót ở cót miền phiếp ta chạy ta chôm chùm rong chùm rán chỉ nên mất ta rụp con cháu liêng bơ ba bạc rõ chanh vì khôn cót đã tức ai ta chạy máu hỡi ai cót lang lực kre lực bóc bóc chỉ nên mất ta rụp lang than su con cháu kẻ hai hôm chun bài chun tức chun xâm liệm bóng phẹt thamay liêng đó đôi xâm bù cả ô priếp đôi con cháu liêng bơ bạc rõ ba bạc cam chanh chun cót đã than su ai cót bàn phiếp ta chạy ta chùm à nâng rung rương chỉ vật về nhá bà nà bà giá tình liêng tật quát rồi tật quát tầm mà ngay hỏi đo tầm mà ngay phát là bình năng tất sẽ khám sáy ọt tật ngủ đà nâng đăng đê cho tật lê khổ nay lô tật lo là chướng bạc tầm rong vô tật tít bà chăm tế bữa bàn nhói nhói càng là lo đai bì phố cha hai một số một bên tật lê nâng tật tít cho cổ bông kê cho cổ bông anh tật lai ngờ bông kê nâng tật bạc nhiệt nhôm bút thập bò ra sát ai tì bì ai dụ vật tật nạ căm nâu tròn tật nạ bạn bọn chúm rèn bà chôn chôn quát nơi trong ni môn bà xong chúm rèn bà rất ai quát bàn sát đáp bà quát bàn sát đáp bà rất thôi quát mê này dụ vên bà chẳng bà rất bà kè ná ở chúm nay tì bây kì hai thạ anh nộp bà tiên là cam thư bọn ốp stop chỉ môi trong ta ná trong chôn bài tức nôm chúm nay đòi quát tới quát dọn là bọn nâng thư tiên bà to bàn đó cả thư bà chạy buôn ốp chỉ môi chỉ bất quát nâng cầm ai ruộng nơi tờ tê ai chẳng đam phút tốt ai hao ao chỉ biết miền này rồi nơi từng giúp từng thằng ngay rong cha mà thằng ngay thắp sờ bài na cho chín năm phần rồi kết men tên tới can tà dụ can mà ngay kết men tên tới can là khát chết ngay thắp mà ngay mà chín năm tiết đây Obama thay dây khá mà phê chín năm tiết thắp cho chín năm bấp anh nơi ta đọc bầm buồn này dây khá bay chín năm tiết trời thắp sẽ ta cho chín năm bấp cha mày hao cho nơi ta pi chín năm tiết đấy thắp à ai chẳng cho chín năm nâng can là khát chết từ rồi sẽ cái đây slap với ta dương thằng ngon khnề nâng khmer về can là thốn khnhom mà nè can là cha và còn na chết đòn ngày slap à ở ta môn nâng slap tới dương ban đam pui bon có so tục hơi nỡ ba mình ban đam pui tê xua thầy do say tới ban có thọ slap nâng ngay là mộc slap nâng ngay chưa chót nâng ngay do tới ọt ban này giang chơn thầm ti bị cha tham ai vót phèn tiền nâng tư tận năng bởi khi mình vào mô là bên chế phương chế tích tài chăng tự ở ruột cho ngó hỏi cho mẹ bệnh cây con à bơm chè thế con ta con trai gửi cho mà vinh năng anh do tự ở ruột to thật so bực khám yên bọn chui tế à nà con tư xuống xuống bàn màu mà nụ tế nó nhộm chẳng bàn cái thư bọn ọp xốp ao chỉ vết dương miền này này mà giang tiết chui kế cái chui dương khơi kê chư thắt dương chui phía bà kê chi à dụ kê vên thư ở dương bàn à dụ vên tiêu dương chư chê tầm miền thân nam chê tầm miền cái chui ruột bình khơi cái ọt bài prong slap chui kê kê ruột to à dụ từ tiết tiêu dương prong ọt prong của thân nam miền cái chui ruột to từ tiết bán chì khăn ông ca thư bôn chùm ràn bà chân nâng cái chô chất đam slo bà bò bà bí chùn đọt như ở quạt hộp đàm bầy ấy đàm bầy quạt hộp tới con mình là dụ về anh con rùa ấy chẳng ạ ca rùa nâng việc ban mọc luôn anh đôi bà lây ta sọc khá sở tiết ta mê thầm vi sọc hàng xo thì kẻ trật tệ ai sọc đo kê nẹ pra dạ là ai sọc đo kê thì cái đây sọc nông chia ta lọc ban mọc luôn dường vinh bài chẳng tế ai kê rùa thơ phê thì chạy chẳng hàn văn chôn ai kê rùa nâng tới đàm bầy ấy rùa mọc luôn dường ở này ban chỉ dường thơ nâng miên bà chạy buôn được nông nâng à lâu ngày nè miền bà chạy buôn tiết bà chạy buôn bà chạy cường à thái miền buôn con chờ lòng à thơ mà bàn khôn dùm nuôi cháu ná ngày khá miền à rộng chong cháu ngày khá mình chong cháu đi thì bố cháu tới nực xa mà xa mai thấp bà hai dạy kìm chư ai đi cháu tới gọi ọt bàn ca rương bà chạy buôn tùm niêm tùm lọp sọc lá thạp buôn xa ấy có buôn đấy
miền cái prà bát mát ta nhóm nhà hiến bệnh đọ trường cha nó còn phép ta xây của buôn này bàn khao của trai buôn là hầu ta đo năng buôn chan buôn và song buôn ong sao bị khâu ni môn buôn vót xa đọ có buôn mà cha đam bon buôn thì thịt cái mà xong châu đấy cái crop ấy phải chạy buôn cái thua tập buôn cái crop ấy mau châu là vì tơi che thì thịt tam bật tư mình miền tập bột đây ca sầm đai nhìn chăng sao phải chạy buôn cường à sai rồi bao ta phải chết rồi bao nẹp buôn rồi bao sát lốp đà sai miền buôn giang bàn này thà phải đạp liệp bẹ mũi phải đạp hầu pi phải đạp cả lại nơi bay phải đạp tham ca pi rốt buôn buôn nâng á bàn này cái hai chia phải lấy tới chạy và đạp phải chạy anh đang sầm đạp liệp bẹ support khao ai sao sao bay sao bong sao bay trai chỉ po support ngô sa đỏ được có khao support ai cả ma dương năng anh anh đang đạp phía anh đang môi môi tiệt đạp hậu bài tật nôm trong này trai sát play chơ à ha thôi chỉ này gì à ha khát tình này gì à ha sầm rạp bò đẹp phục ở miền cầm lang anh đang pi cái hạt bần bà tập phải chay ai ti bay sơn na sơn nạ phải chay cả lại đây cả lại chơi cả lại nơi miền tây miền việt miền miền tầm nạ miền chìm rốc miền tôm là bỏ tôi tăng pi chiêm chom pre prum rồi nhang vàng non tu tóc cài ấy anh đang hơi bắt đáp sơn na sơn nạ thôm thôm nó miền cọt sơn la pre phải hiểu phải thân âu phải chạy đây phải say mà ha bồi thì phải cơ hốt đây vọt từng mưu sơn nạ nâng mũi a sơn nạ nâng mũi sơn nẹt ti đây a sơn nạ tiền coi đây bàn coi bàn khai sơn na sơn nạ ai chấm nai khang ti buôn cứ tham sầm đạp cà pia rô cái liên là phê thế chế ai nâng tham bơi cầm lang ban đó ai tới đây cái liên bắt bóc cái liên là phê thế chế miền tật tay cà phê sầu ô văn tin chế đam ai nâng bồi phục pra pra bờ tham bờ mua bờ rô tham bờ ran tham sầm mai tầng o mày đây play cái bài ta cao cao cái lan ngang tri tro cái văn coi sự cung đây ta bốc ăn cầm loi bài cái đăng triền khai phù phù ma chả ca chong tê pru sa bò là bên sky sai bài thế ngay do mau mày đây play cái bài ta cao tram đau tắc mốt anh đang bò đi phục tới ao bị chia rốt đó là tham sự mai tham ai nít tăng tê pi advil thailand aspro srova sol aspirin kinin kini kinin kini phong sót ta tham bầm ngọc rốt anh đang cứ liên là phê thế chia đào hào tới phê thì chạy cặp bông phê thì chạy đọp ấy cái liên là phê thì chạy đây ấy chẳng việc khó là kìa hai là bỏ buồn nắng á ấy bởi dây thật vào bạc cha mắt để con nó chị chạy ra mấy tích lưu ta hai phê chả chạy à thầm à chi con chi mô tô tớ xin cái lãnh cái đạn lũa phê chả chạy đang bật tên ná đấy xe à grab nó lũa phê chả chạy ấy chẳng nó anh ấy bởi dừng dây đào khay tới dừng hai thà là bỏ liệu muối là bỏ hộp muối cái lại nơi mũi hay nâng cường thân nằm buôn nâng ngay bà chạy buôn cứ buôn nâng mình men buôn ong men buôn vua đấy bà dương thơ ta mà ong nâng cái hai bà chạy buôn bà kênh mà ong bà dương thơ pi ong cái hai bà chạy buôn bà kênh pi ong hay bà dương thơ mà rơi ong cái hai bà chạy buôn bà kênh mà rơi ong men xâm nua mũi nó cái thai chê kê vê chê bà chạy buôn bà bò ra na chê bà chạy buôn miền là cha môi thà ọt và bờ là na và chai buôn nên là nghĩa và bờ là na ta và chai bay ấy thì buôn lố ọt than chẳng hạn hỡi ta phải ca hai chân tam tật tư và bờ là na và chai buôn trời ơi kê men phật kê nên na kê và bờ là na bàn này thà là bò nâng á chia và chai buôn bàn này thà tầng buôn mộc nâng và con mà cha chọn prơ ấy prơ tư mà ông có cái bà ra nà bán bởi bà ra nà bà chạy buôn bán chứ mua thật tù là bán ơi mà ông có đôi pi ông có đôi phí khô có đôi xa mà nê có đôi ọt miền hàm sao xa mà nê có bà ông ai pra bà chạy buôn phí khô có bà ông ai pra bà chạy buôn bà nà nè nè môn nè dung ta phí khô tạm tật tư phí khô có đôi xa mà nê có đôi tớp nướng buôn mênh có đôi ai ta dương miền chất chìa thà là nì môn bà xong bà tù là bà chạy buôn bà nà thằng ơ mà ông có đôi pi ông có đôi thầm mà tập bọn nơi cho bàm bử phép tập hôm ấy bàm phép bà chá đấy miền là cha môi nó có tha tới vềm trời thế phải chạy buồn ngày nâng bị phố về ọt miền khường bà long thì thay chê về ọt miền khường chan chân năng về phải chạy buồn là mách bọt miền tình cái tiêu là nói phôi mông máu bắn nó kì châu là co sang lôi mà bạch à co sang nâng co sang ấy co sang thần na thần nạ à cha khóa chả lọc lên mưa thần nắng nè à khường bà long nâng viêm bàn xa mà nâng à mà bạch bọc cái này phóng á mà bạch nâng tình bàn mà lan nô ai chẳng cái co sang cọt co sang phải hiểu cái đạo phải chạy mà cái nô anh đang ngồi sinh na thân nạ phải chạy của san mà lấy sinh na thân nạ phải chạy của thọ miền sinh na thân nạ cái đạo phải chạy chỉ nô nương ấy ban chỉ cái prau pi nương phải vò ra na nương sầm rập cà na đại và song căn vì nơi đôi vì chỉ non tre đại lục miền bây giờ phải chạy nẹt tục nẹt đã kêu mình phải kêu to lấy cái khó là bất lục phải đăng thà kêu phải vò ra na sầm rập sinh na thân nạ
anh chẳng bơ sân chỉ dương khoa là bò na mối cái đại chỉ nu nè nhôm ná cái đại phải chạy chỉ nu nắng anh nắng sầm rạp cho thực co sáng miên thế na hơi chẳng bán ắt ba nhà món có thôi ban và man có thôi ban dương và bò là na ban hơi và bò là na là nghĩ cô em ấy để cầm ao cho bậc kinh là bò thằng buôn nâng là nghĩ kẻ pon nâng sầm nu bị hướng phải chạy buôn có miên đài nhiệt nhôm chỉ put thà bò là sạc nè vật thâu chỉ bò để kha prapra và nằm đằng thân nhẹ xuôi chmua ấy thì vật thâu chỉ bò để kha prapra ưu tiểu ho miên chàn sạ pan cầm siêu bờ về chỉ song nâng về chỉ guru phoan ta miên ắt tận này đôi khné rư mày khla khọ khné rư đôi khné mày khla à lỡ à tham à sôm prap nhiệt nhôm tằng o nâng tẹ pon là bò và chay tằng buôn nâng chay chỉ pi là bò muối hai than là bò อัจฉติกะบริโภคปราปรักข้างข้างระบอบ1ទៀតเปียหระบริโภคปราข้างក្រៅระบอบนาដែលជាอัจฉติกะบริโภคปราข้างក្នុងមានពីគឺគិលានភេសជ្ជៈ1និងបណ្ណបាត1អាពីនឹងត្រូវប្រគេនផ្ទាល់ដៃវេហើយអាម៉េចក៏ដោយតែមិនប្រគេនលោកនៅតែឆានអត់តាន់បានអញ្ចឹងតល់តែប្រគេនផ្ទាល់ដៃត្រឹមត្រូវតាមហត្តបាសមហត្តមជ្ឈិមាពីមុខលោកឈរក៏ដោយអង្គុយក៏ដោយកុំឲ្យឆ្ងាយពេក ស្រេចចូលលិចិត្តប្រគេនញោមណាពេលដែលលោកទទួលជាប់គ្នាក៏បានដែរមិនមែនថាអង្គុយទៅលើកឲ្យផុតទាំងអស់ទេឲ្យទៅអង្គុយឲ្យតែកំរើកហើយមិនមែនចាំតែលើកម្ចាស់ម្ដងម្ចាស់ម្ដងប្រគេនទេមានកន្លែងខ្លះលោកអាចារ្យខ្លះថាប្រគេនអញ្ចឹងត្រូវឲ្យលើកម្ចាស់ម្ដងម្ចាស់ម្ដងប្រគេនបានមានល្អអាត្មាថាបើលើកនំមួយម្ដងមួយម្ដងទៀតហិតតែល្អទៀតណាអានំម្ចាស់ហ្នឹងវាពីដំបងវានំមួយមួយហ្នឹងឯងវារាយពេកគេដាក់ម្ចាស់
ហត្តតាសោបញ្ញយតិយើងនឹងប្រកាសនៅក្នុងហត្តតបាមហត្តមជ្ឈមាមណាញោមណាចំណាំទុកពីហត្តមជ្ឈមាមដោយរាប់ទាំងលោកនៅក្នុងបដិការណសខាបតអរតយហត្តតបាសេនកោបតិកោប្រធានបសេនវេតិតពូអានឹងបណ្ឌិតកបបីជ្រាបថានៅក្នុងហត្តតបានៃការប្រគេននឹងគឺពីហត្តដល់កលាមានពិខុជាប្រធានអញ្ចឹង ហើយនឹងបីអាយទី4គេថាទេវវាមនុស្សសាវវាទេរិឆានកតោវាទេទេវតាក៏ប្រគេនបានមនុស្សក៏ប្រគេនបានសត្វទេរិឆានក៏ប្រគេនបានតិចកែពំនុំមេណាមក៏ប្រគេនលោកទទួលឆានបានទៀតអត់មានទោសឯទី5តាំងបណៈភិក្ខុកាយេនវាកាយបដិពតទេនវាបដកនហាតេឯចំណែកភិក្ខុអ្នកទទួលទទួលដោយកាយក៏ដោយទទួលដោយបទោចប់នឹងកាយក៏ដោយទទួលដោយកាយយកដៃទៅទទួល យកខ្លួនទៅទទួលទទួលដែលបទោចប់នឹងកាយចែកជាពីរវត្ថុតូចពេកប្រប៉ុនមជុលកាន់មជុលទទួលក៏បានដែរហើយកាន់ចិកកាន់ស្លាព្រាទទួលក៏បានដែរមិនមែនចាំតែយកដៃទទួលទេអញ្ចឹងញោមណាលោកកាន់ចានមុខនឹងញោមប្រគេនមកលោកយកចាននឹងទៅប៉ះទៅទទួលតគ្នាអញ្ចឹងក៏បានដែរមួយទៀតលបដែលធំអានឹងស្មើកូនក្រែ លោកកងលើកូនក្រែនឹងរៀបមកប្រគេនបានទាំងក្រែនឹងទៀតប្រគេនទាំងលោកលោកទទួលអញ្ចឹងហ្មងទទួលក្នុងខ្លួនលោកនឹងហ្មងលោកកងលើក្រែនឹងគេដាក់ចង្ហាន់លើក្រែនឹងលើកទាំងក្រែនឹងប្រគេនលោកលោកកងលើនឹងទទួលលើនឹងហ្មងបានដែរអញ្ចឹងអង្គនៃការប្រគេនអានឹងអញ្ចឹងឆ្នាំក៏ដោយប៉ុន្តែឆ្នាំអញ្ចេះបើទៅលេងកន្លែងលោកទៅវត្តលោកបើលោកដាក់ទឹកតែឲ្យហូបដាក់ភេសជ្ជៈឲ្យហូបបើមិនហូបទេរៀបត្រឡប់មកវិញប្រគេ
hay đó là nhiệt nhôm chẳng ở cha bà rõm cha bà rõm nát tại bà kênh hơi mà ai bạc tiết đi tạm bật tư bà kênh hơi bạc tiết ọt đá chê bà kênh hơi bạc tiết ọt đá chê nhôm ná thì bố đạch bà kênh đòi hẹt phùm bật giang ấy nó toàn từ lúc từ tuôn hơi lúc sở cốt mùi lúc từ tuôn hơi lúc sắc tơ pi lúc từ tuôn hơi lúc bài phết nó bay lúc từ tuôn hơi lúc cho là thích nì khôn nó buôn lúc từ tuôn hơi lúc ao ít kê nó pram lúc từ tuôn hơi lúc lẹp bong khôn ai nó bởi mùi lúc từ tuôn hơi lúc chào ta đám vô tư anh đang phùm phần nâng ban toàn là bởi kênh tiết ấy chẳng bởi dương chui can chui chắp ọt bạch bởi kênh tiết tê ấy chẳng ban chi nhiệt nhôm bột thờ bò ra sát khá
Còn mình vô là rừng nâng á ta bà kênh lúc hay cầm ai bà tiết. Ta bà toàn là bà kênh tiết. À bởi chóng từ vót hiếp mà vinh lược xa la bà kênh lúc mà đông tiết phong. Về xa la bà kênh xong ấy từ làng chuẩn lược xa la xong thế ấy. Đấy đây nó đây bà kênh đã xong ấy từ bà thế ấy. Hiếp mà bà kênh lúc mà đông tiết về mà đông tiết phong. Tạm tật tớ ọt ấy thì lúc từ tôi chẳng hàn ruột hai. Xong cái tiên chẳng nhịt nhốm lúc từ tôi bị tia thơ hai. Nhưng chui căn bình năng như tôi đó là vót riếp đã lưu tóc lúc châu chăn là mong ăn bên tôi thì chẳng bàn chìa thầm mà khơi cả lãnh kịp và lòng thùm thùm cả lãnh khlát chlát cả lãnh khlát đôi chìa rừng mình chứ liếc lúc bay buồn rồi ông đăng thật lúc nâng nàng bài chôn bà kênh mình cao đếm mấy của mình sẽ rê hao sẽ rê à mấy do lúc tầm ông bị ông mau ôi lúc tầm tôi chẳng hành nâng á nhìn nhôm lực bậc kinh nằm ông pi ông đang ruồi sai hỏi do từ riệp đặt pin tọc pin thả nâng hỏi ni môn châu chan nằm rong tới phù lực từ tua ruồi hỏi những ruồi bên này 300 bậc kinh này thịt chăng bà nè hết tai chăng đây chong mà pan bậc kinh chong mà pan bậc kinh bị chong ruồi do tai mà cái cho bậc kinh lục tư ngày khỏi hai tai đang đại chong bạch bậc kinh của lục chan ban này bị ruồi tai lục cả đại toàn tai bà san chỉ lục ao ý này à cái lái rob mình cái lái tha lục từ tua hay ao từ kia đôi gì vậy thì pram mà nhá na tha bờ lục tụt bờ kia này lục ao từ kia này ao nôm ao ai từ dây ta mình do tiếp tục ao lục với nhà nông lục chăn đặt bàn này toàn là bờ kia mà đòn tiệt tật tài cái đôi tại đây mà lù sla cái đôi bờ lục ao dương bờ dương mình do tiếp bờ kia từ lục vinh bàn lục hiện chăn tiệt bờ mình bờ kia là nông đặt bàn này chăng là nông dương dây pi bàn là bạt muối nông kia là phải để che muối nông pi tiệt chay và rạ và chay hai nông thân na thân nạ và chay à kêu chan chăn pan pen chan đại ni cái tiền khăn ao phôi mông ni chặt châu chỉ sena thân áp chay à kêu sabong sabai trai chỉ po ni chặt châu chay vạ chay à pi nâng mình bạch bạc kiên toa có bàn đai lục ni môn mọc tiêm bạch bạc kiên chỉ đá có bàn đai phép tầng mua tầng bạch trăm bạc kiên cái tiền bạc kiên khăn ao em bạch chứ ấy là bo đem mình có lon phong co vậy đây khay là bo nam mình có lon phong co bạch bạc kiên đi đôi chỉ chan đôi chỉ pen đôi chỉ keo đôi chỉ ve đôi chỉ sla pria đôi chỉ cả thao miền kha tham ác cả phong ở tây mọc cây chỉ cây hoặc cả thao ao tiệt chỉ bực khoản đặng mộc tây ba nó chạm bay ở khnề nghĩa tây tuôn cả thao thử ấy à là bò nâng miền pina tây hiền lep cả long phong có à tham lep tê bây giờ nà hiền có hiền cho à nâng ba chạm bạc kiên đấy đặng tây bạch bạc kiên to đây tây bạc kiên đau tây về cha ba này miền khnào chăng á để con mà cha bên bờ tây do đó thật đấy mảnh nắng hơi bờ kênh từ lục bọ hay sẽ ta thà khơi lục sài lan bên chết á môn do tới bán 300 bờ kênh to đây ấy là bò đại bờ hàng cầu đào lại là bò bờ hàng cầu nắng á nhiệt nhóm chỉ nám á chăng á à na bờ hàng cầu tăng bị chan chăn tăng bị pan bên ấy 300 bờ kênh to lại thà ta mót có bán này về ta hơi hơi á toàn tay chạy chìa phòn đẻ miền pi kẻ rụ phòn nâng lẹ hụ phòn lẹ hụ phòn sẽ bong sẽ bay trái chìa bò về đã xong cả đôi có trái tờ xong chạy khía pra đây chạy khía tờ chìa bà cổ bàn toàn tay kẻ rũ phôn chìa phì xe là bò thua bị đai là bò thua bị đai miên cầm siêu miên pan miên chân năng miên chan đai ấy nâng à nâng về chìa xong có chìa cổ rũ phôn về chìa cổ rũ phôn có chìa cổ rũ phôn đai lược lên tờ bà kênh tốt ông bà ma đã khơi lục mà cha từ riêng bà bá tình cầm xiên môi bà kênh lục mà cha hẳn nâng kì bà kênh to là nâng bò lục to bởi kì về đạ xóng chỉ là bò vọt kẻ rũ phốn miền này thà là bò vọt bởi dừng dây bị bà lấy thà là bò thân ngôn bà nà bởi dây phê xa xa mạnh thà là bò vọt về đạ chỉ xóng còn là bò vọt về đạ thà chỉ cổ rũ phốn còn nâng thà là bò vọt đây hãy bởi là bò vọt mình chỉ cầm một sân ong ná đi ong ná hiên pra ôi bà lạ miền tu ong nâng thịt hai ca cái tiêu ta đó về đã xong plate vậy ta cho chết nó về cho xong luôn mà sang anh bay như phải lạ từ tô từ bạt luôn đừng tiền hãy vậy ta xây vô mà pra đào chuẩn phải lạ phải lâu tới miền tô là bỏ xong đừng tiền chẳng kêu sau về cho xong thế đây chỉ cái tiêu đây là bỏ na để dừng xây mà pra kê và vò là na đã chỉ xa thì là na nhầm cái na xong và vò là na cái tiêu này chan chăn năng này sầm rạp chỉ là bỏ pra tu tư à nâng bị nạc xây dựng từ pra gọn miền tô đây nè đại bộ vò ra na về đại chỉ song thời từ miền cách vì nầy yếu cách chỉ cam phải rô bậc xây mau hơi từ lọp từ vinh thử song song à mấy ác bùm mà cái chọp ấy chẳng thứ xây chan mà bòn hơi từ vinh tình bùm mà cái chọp tới anh ấy thay song khi lô miền ca sắc đi đâu khao khâu khát bạc bài ấy chẳng thứ song đã bay rồi luôn nó nhôm nát thời miền cách cái tê lại đây thời miền cách ấy môi tới mình chỉ chở này lô mình bọc cọp thay song mình bọc cọp thay thì cách nó bao nhôm đã bay cầm mau chụp bé chẳng à giờ từ song chẳng thứ là bò anh tin tôi xong đang bay rụng đó cam pia nâng bị phổi là bò xong
hay mùi tiết nẹ thơ chạy đầy lơ đầy vọt bà nhà hà nâng mùi đài trâu miên cách song song phong đá mẹ nó xong lục ta thì nhẹ khóc mọc bán nó ô nâu dù dù chụp bẹ đầy xóng chìa bà thế nẹ thơ tôm đầy nâng tiết tật thơ tôm xa mà nạ thoái đồn chi đồn ấy nâng miên cách tinh tua chân tớ do say đó chừng hàn ra ấy cái đó do mau mà chín năm ấy mà đong tới và vào là na thà nắng son chè pẹt cái lô chè pẹt đầy son mau lơ chuan đầy son chu đạt đầy son sau đó đạt đầy son cái lô về miền ba chẳng cái miền cạnh đó chẳng đây ta hãy phần này riêng về play ở cạnh nắng o tới một rôm rối rồi riêng từng lô từ tiết bật bang lô bàn phê thì chè bàn tai bàn score tới bang score châu chín năm chung bắn can sao khleang chè lô chán có sang từ miền từ tiết hãy đó lại chẳng phê tới chuồn ca tới việc lịch kịch huồng hay thả ai nâng chia sẻ na là bỏ sóng việc mà khát đạp với nhà nâng về ai đá nhổm hay là bỏ nâng tiết đó kia mà xong lúc có ọt miên lúc mình thật áo đấy ở từ là bỏ chiếc rụp hoàn nâng tách thả dây na nó khô xa nó khóa vô cái tiêu nè vô chân năng nè từ áo kì áo cháu cháu trẻ bắt lúc ọt bán nè cho là mình cách chiếc cháy hay là áo dây ta cháy cái xin như tập ra bà ai to là khôi cho mấy cái khôi đó ai ta tăng chất thật cháy tầm năng ngày nào xong với nơi thật cháy mà vô to là sạp tớ nà cạnh chân anh sự phơi thoa cái đó ọt vô ba nế tờ về đại dịch xong vô mà bơ miên tù đây chẳng kì vô chìa là bọc cháy à nâng bàn ông bà mà đã cho ngồi dây nâng bàn cái tiên tớ dùm ràn bây giờ ai tớ tớ mong vì ọt bàn vì là bọ xong chẳng to là xong thật ao dây nâng cháy vô tớ bà thôi hãy dừng bạch tia vì có đây còn bà to là cái chạc rồi mong đó nâng rùa chứ cạnh vì mình chẳng anh bồ hay chẳng nhôm nhiệt chỉ phốt thập bò ra sát nơi miên cách bẹp phoan nâng rương là bò xong nâng chán nhôm ná hay chẳng bờ sân chỉ dương miên cách chỉ bẹp vẹ vân đôi chỉ thơ mong thơ chẹt đầy thơ tâu bữa cọc cháy đầy vọt pra ấy xong mà nát áp bà lọc ai cổ rụ phoan tư bàn tên lực lên tạch đô cổ rụ phoan nâng cổ rụ phoan ở nâng bàn ô bà ma thật đầy dây khẳng lạch nè chết vọt đâu chỉ môi lục á ai lục do nâng tới dương do đầy lục ở khang ca nâng đô chẳng bàn ban nhổm đầu ban group phan nâng group phan đây kia anh nâng ai đầu ban phan đây bực group phan đầu liệu phan ở ban tê ai chăng đấy còn là bị chẹt práp tê phan toàn là kỳ về sân đai à tham à bị chẹt bị chèn non đập chân nam môn miền này cha mũi quạt thả là bọn đi na cái tiền khăn ao phôi mông chan chân nam đi na tại do châu đầu quát tây chỉ group phan này quạt thả chăng bị chồn tạch bơ kê mình toàn về mình tây group phan này bơ về tây chỉ group phan chăng khao ao dây ta được quạt chan sạ dây ta mình group phan ở đó vô tây quạt đây nó vậy ta vô chàng trạng tới mình tới group 1 rồi à tê kê vô châu là mấy cái đói toàn là kì vi bà kênh thân bà kê mình toàn vi kê mình toàn bà ká vì nơi ta là bò kê ở đây nâng anh hãy chẳng nhìn nhôm bột bò sát chìa phải nè còn là xâm nua tha bật thâu nâng về chìa group 1 rư về chìa xong và đôi chạc khăn nâng anh về chìa xong có tới chìa group 1 đây còn là bởi về chìa group 1 có phải tới chìa group 1 này vì phụ ai ta thạc rương chàng năng phản bên thì về chìa xong group 1 là lực lên ta bởi kênh phát bởi bởi kênh phát lúc ai ai bàn ông bà mà đặt nông xa đọc bởi kênh ông này ông nó phát chẳng tới mà nâng ai dơ thực pra bà nó dùng ai ta dây nà ta nà không bà này bà nó còn lùi còn dơ nhu mà là bỏ vọt ọt bà này cái thà là bỏ khá đau là bỏ cả hai vì đàm nó sát nông vọt kia ọt bà như thế nà sát nông vọt môi cứ thà rô xí đã nà nhôm ọt bà này tớ bàn môi bàn pi mò nó rô xì cro mà chỉ vẫn tớ sóc chất ấy còm ọt bà nê à thầm à miền rương cái tầm nào thì xoay riêng mau thật ta cha mà nẹ nó mẹ là cha sọc dưỡng nhóm nó cà phê hồi à cha mà nẹ nó quạt bàn nạ khang cục cron rồi bỏ xong nâng ai ta chan chân năng bàn phê nạ phái phái tớ mớ nơi tầm tia khó rộ còn dô là hốt còn dô tớ bà là hốt dô tớ bàn tia khó bàn thế bởi dương dô tăng niêm chỉ cháy vì ọt ấy thế nhưng mình ca song tới việc bạn bay đây đó dừng song bên đây bắn nó vô nó còn vô là hậu đó là pe quạt slap nó đương tầm nào bị chà chà máu đó là pe quạt slap nhiều mọi cái chỗ đốt ở cả chỗ đốt tiếc bánh trái rút phết chỗ đốt tiếc bánh trái từng phật bị bay đong tầm rồi mà đốt bàn giúp nâng khmer và al khai bình phum đa rê cầm siêu chan sang ao khi khơi bình đập phum nè khi khơi sầm máu mà nó đa rê cầm siêu lương và la cho nhẹ cái bàn cái nhẹ luôn thành nâng ai là bọc song là bọc rút phan bê pro tờ rương nâng chè pẹ chè môi song ban về miền cam pia ca tờ chia miền bộ à sô là cái nâng vót bộ prai nâng vót bộ nâng chè pẹ là bỏ song ai đó là bê về một toàn o chít o cam bị nâng máu việt ca chè cai chè chama nâng vót ai thế này bập bịa dây ta bộ là lướt bỏ cho tờ khớp thế này khớp thế nó nâng trường ca bộ nâng về chè pẹ bỏ vót bị đau không ta rôm rôm chị đông chị ta chứ người phong công đăng đấy nhưng mưa đăng đấy rừng sạt để cha nó nâng ai chăng nhiệt nhôm mà cái đấy bị cho cam cho pia chăng á chẳng bàn thả nâng cua từ việc bong đài hà sầm nô mùi tiết mà hộp à ha nơi ngày sau đại lộ ba sau ba sĩ ca đại quạt bị xa rùi hơi nơi tam tì vọt đại nơi xe xót ưu thì hó bái sầm lo à mà hộp à ha bái sầm lo nâng ấy
บ่าซั่นยกมกเอาสัตว์ฉกายฆ่าនៅផ្ទះស៊ីតើមានទោសដែរឬទេតើបាយនឹងជាបាយអ្នកណាបើយកបាយគេអានឹងមានទោសបើមិនមានម្ចាស់ហួងហែងទេវាអត់ទោសទេកុំភ្លេចអាត្មាមានរឿងមួយមានតាម្នាក់គាត់ថាថ្ងៃសិលអញ្ចឹងគេមកឲ្យមានបាយមានសឡនាំពាក់ពណ៌អីទេគាត់ទៅតែដៃទេទៅសមាទានអានឹងមានមែន ប៉ុន្តែដល់ទៅពេលលោកឆានចុះគាត់ហូបគេដែរតែគាត់ទៅគាត់ដាល់កាន់នេះមានគេឆ្ងល់មកសួរអាត្មាទៀតថាចុះបើអ្នកទៅវត្តមិនដែលមានកាន់អីទៅហើយគេដល់ទៅគេកាន់ទៅអញ្ចឹងពីណាឈ្នះពីណាចាញ់អាត្មាថាអ្នកមានបាយឈ្នះហើយអ្នកដែលអត់មានបាយទឹកអីគ្រាន់តែបានតែបន់អានឯសងក្នុងការដឹកនាំចាត់ចែងប៉ុណ្ណឹងទេប៉ុន្តែបើគេអ្នកមានបាយឈ្នះហើយដូចទៅផ្សារអញ្ចឹងឲ្យមួយទៅដៃទៅទេឲ្យមួយទៅមានលុយណាឈ្នះ ញាតិញោមគាត់មើលដោយតែគ្នានឹងឯងញោមណាឯងទៅមានមាត់ចេះតែជួយចាត់ចែងអានេះលួនចោះទៅបានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងគេគេនឹកគុណប្រមាណប៉ុណ្ណឹងជួយទិញជួយលើគេទេគេឲ្យប្រមាណប៉ុណ្ណឹងឯងយើងនេះមានលុយខ្លួនយើងស្រួលដើរចាយខ្លួនយើងស្រួលញោមណាហើយញាតិញោមពេលដែលយើងវេបវរណាប្រគេនសងហើយវាទៅជារបស់សងມັນចឹងប៉ុន្តែវាមិនមែនគ្រុផាន់ទេបាយនោះបើមិនមែនគ្រុផាន់ទេវាផាន់ស្រាលទេបើទៅជារបស់សងយើងត្រូវសុំបវរណាពីសងវិញ តបរណាធម្មចស្រុកខ្លះគេថាតេសេសាំងមង្គលាំងវនទាហាំងខ្ញុំបកករណាអនកាយថ្វាយវនទាសំភោជនីវត្តថុសលសេះដែលពីព្រះអង្គពីព្រះសង្ឃជាមង្គលគុណបុណ្យជួយតម្កល់តម្កានដល់សូនពីនពូចទងវងតកោរកូនចៅចូលមកសំទានពេលណាខ្ញុំស្រែកឃ្លានព្រះសង្ឃមានដាក់ទានខ្ញុំ ແລະຄແມງໆໄປດຳສົດໃຫ້ປາຫຶໃຫ້ໃຫ້ໃນຂ້າງລົງຕຽຂ້າງພະອະໄສພັນເຕເມຕາປາວແຮມຊິນະຍຍຍຍຈະແຈຊຽງພັນເຕເມຕາປາສົກນັ້ນໄດ້ໃຫ້ແຈ້ຕາມປັດປໄລໃນក្នុងປະພຸດທະສາສະໜາມີຕະມະມັດເຕເສສະໂພຈະນັງວິສາເຈທະປານັ້ນເອເສສະໂພຈະນັງວິສາເຈທະອັນນັ້ນປໄລແຕ່ປານັ້ນເອ ហើយយាយតាថារេប្របាក់ចាំមកចេះសាក់សាក់មកទេគុណបើប្របាក់ថាពាក្យខ្មែរមកខ្ញុំកណាសុំបវរណាចង្ហាន់សេះសល់សុំចង្ហាន់សេះសល់ចែកយាយតាកុំឲ្យខ្ញុំកណាមានទោសតែប៉ុណ្ណឹងវាចោលប្រហើយខ្លាចតែលោកមិនឲ្យបើលោកឲ្យទៅឲ្យចោលប្រហើយហើយលោកឲ្យសញ្ញាថាម៉េចសញ្ញាថាលោកនៅស្ងៀមបើបវរណាចឹងឲ្យលោកកងស្ងៀមអានឹងបានហើយព្រោះលោកហ្នឹងតាស្មាតន់ឲ្យឯងបើមេតាំងធិរយាមិយើងទៅសុំយើងទៅពឹងអីបើលោកស្ងៀ
đang lục áo chứ bà lục nói lục mọt liềm ấy chẳng nhóm dương bà bò ra nà chẳng tân ná xe xạ phôi chân năng vì xa chê thạ mình này ta xông lục mà chát lẹ bong nơi vật thậu xe xo đám bây khi nhóm bóng dương bà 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 chùn dây chùn ta chẳng tân hay bơm mình chê bà lây thì chẳng tha chì khmai sắp xíu tân bà bò ra nà xông ta mà ong nâng xông ta mà nẹ nâng chạy cái này hô bà ná ta cha mà nè anh có ban dây nam nè anh có ban xong tới xe xa bởi năng xa chê thạ rồi có thà xâm rai thạ khá nhóm gần á xong bà bò ra nà chừng hành đại xe xo lô tới bò đẹp phố cầm ai miền tu hãy bởi lúc bà cô lao ai mà dương đã hỏi mà xa rai ai ở đây thế bánh nó có mà đen mà vùng nâng kìm toàn ban cục khỉa phong anh bình xa rạ rồi xa rạch đó hỏi anh bà bà đây à xa rạ tư của bình à xa rạ màu bình của bình bà khăn ông vùng nâng khóa phong anh đôi ọt xa rù à bởi vì xa lời bà có chỉ xa lời bàm toàn xa lời chỗ xa rạ môn hộp từ thiết nữa bà đây anh nâng chẳng anh nâng dừng khóa mê ta hãy bà xanh chì dừng mình ban xong mình ban bà bò ra ná vì miền tu cứ tu dùm bùa bà xóng á đại dừng tay xa rốt tầm ăn á nâng ai dân sốt ổn tầm ăn mình tu dùm bùa xong thông thay dưỡng khóa ca cổ rụp xong à nâng dân thở bà bò ra nà chân thở bà nà nhùm bây giờ nâng chanh bí chất ra hấp ở đây ấy nâng lúc mình chỉ nẹ cro thì lúc nẹ miên bà nà đó là thử bồn tư và mình còn chạy lúc cha hơn chân thở cầm ai mình tu mình báp lúc bà bò ra nà xong chân thở đâm bây ở cam mà co nâng hôp à nâng có bà ca chỉ bị nâng hay xâm nua to tiết tham mạch chê xâm nua ขนองจำนำบอลพกาบอลกระทันบอลปัจจัยบุญบอลเตะเขนานุปตีนบอลซอบบอลรอบบาทตาบอลมวยน้าบานอานิซองจานเชียงกีจ่อธรรมะเมนไอวอลว่าธรรมะเมนไอวอลตามเปิดบอลขนองประพุทธศาสนาสดตะเมียนบอลเมียนอานิซองต่างอ้อบอลน้าได้เพื่อตรำตรึงเชียงกีนังบานอานิซองจานเชียงกีไอปีมวยบนนังเวียใส่ยืงเจ็ดเจียทลาคลังขนมกับปีแมงกะลาตีปนีหนึ่งกับปีสดตะเมียโยมนะปีมวยยืงเมียนเจ็ดเจียทลาคลังปีปีเทวเตยจอมเนี่ยเมียนซัล
Tì bây ra bò dương nâng ánh xăm bà tìa đại dương dô mà thuê nâng là ô kì thà bàn bòn chán bà cóp đòi xăm bà tìa bây rư xăm bà tìa buôn. Tì mùi vọt thọ xăm bà tìa. Vọt thọ xăm bà tìa. Tì bì chê tà na xăm bà tìa. Tì bây bò chân nây dà xăm bà tìa. Bây nè xăm bà tìa bây nhôm dì mơ vọt thọ xăm bà tìa. Vọt thọ đại bàn mà thuê bòn nâng chìa xây. Thò mì lát thà vọt thọ thò mì cắt thà vọt thọ thèm mẹ lát thà vọt thọ thèm mì cắt thà vọt thọ thèm mê nê vẹ. Cát làng đào thò và cọp đào thò. Bàn móc đào thò. Mình mẹn bàn mò đào lùi đào chọc đào plon kê tê. Là bò nâng có mẹn phải chia kê đây. Mẹn tôi phải chia kê thân nè. À sát nè ai khá nhóm ạ. Ai tôi xa mơ nó phải ghen lùi vớt kẹp luôn. Nhóm dò nè dò nè dò nè. Bạn nào ruột chắc nhóm bật dò. Tòa tay xa bàn dò. Nè lộ cách có phó đạo nè gì. Mẹn chăng ấy nà. Tòa là bò nâng ọt mình rừng kia. Tôi tình tôi đô máu bật xanh dì kê nè. Chạt cháy có kì máu dương đăng đây. Chong phơ khang nam đăng ấy. Bởi chong phơ khang gặp bông ở xây. Mình đá lôi mà chạp bông đăng ấy. Có nà xua ta phép ta phê nhiều và mán kia mình đang kia ta ban xây bình nam á dương mình đang à tình năng ai đại dương ở miền chân rừng kia mình đang ta kề rô bình nam á ban dương mình đang đây dương đang là trâm slo cho anh sạp tập bình năng à năng về bơi dây bị rương báp về phật bà bỏ ra hơi về tây trên là bỏ cho anh ấy phật bà phải nè nhóm nát hả hai chấm này khang tì pi chê ta na sa mà kia dương miền chê ta na cục con năng ca thơ đấy bòn sọp đè mau năng á kì thà bòn sọp ban bòn chân trên kia nhóm nát bòn tay bòn sọp nẹ chê thơ anh ban chân bởi khó anh ta mau bê là hai sọp tới khách đạch kênh sao dạy hai tam phá ư à thơm à tới hai sọp khơi anh ta nhối kê phí chá ra nà nơi chăng tục khang anh ta chỉ vứt kê chỉ vứt anh mình tiên ngay nè mai kê ngay khói mai anh anh phí chá nà chăng tới bàn bòn chân ngay nè kê ngay khói anh nâng bàn bòn chân bàn nạc là mình chóng ấy bởi anh mau bê một cách còn thở bục thùm anh đáy chìa mau tớ khách đạch kênh bà đá ấy bà đá tớ cứ từ lên sau giờ bài anh đang bị thẹn bòn tam nâng chân thế đấy để chân bòn tạch bòn chán vì à sai từ lên nâng hạt bầy nâng ạ họ nâng chế tân na sam tiêm miền chế tân na tầng môn pel ao tầng cầm pung ao tầng cày ao à lấy đôi dương tha thưa cả thân ban bòn chán pan bờ thưa cả thân hơi sai cày mình thẹn đại mình bên chế tân na họ thưa cả thân ban bòn chán lục ta nó obama ta hai từ trong ban cả thân thưa khôn ai cày khôn khôn ai hai khôn ai anh miền cày khám rút vai program แปรซองอาจารย์คณะกรรมการวอดอุปมาถวัดเพลงเตี้ยตรุบเธอบนกระทันมวยหายถวัดเพลงเตี้ยหาได้ลบเปี้ยประซองจังกระทันแมนวอดนั่งเธอด่าประซองไอ้ผู้ยังทะเลาะแบบเนี้ยโปรแกรมกิมีนกรรมวิธีเกณฑ์ในขนมกลมจุดเตอร์กิสราบดอกไอ้จังไปทะเลาะปะประซองอาจารย์คณะกรรมการปุตตะบอสัตว์จำนวนเชียงวอดนี่ไอ้กับเพียบคณิตเธอบนนี่ไอ้จังแต่กายชนะได้แต่กระทันมาอดบานนี่ตอนโดเปี้ยนั่งลบประซองจังไอ้เบอร์ประซองเธอบ้านปนักกรรมกราลคนไอ้เธอไปวอดนั่งหายถวัด
chong ai ban bon chran chieng khnia nung ve to la tha tram trâu tung ok khnia san ha hai a ni muoy tiet a muoy tiet pojani a sam tiet dol prom dol bokol kua bo chi bokol kua bo chi nung neak mien sal te bokol kua bo chi nung chi pa song te chi samane te chi pikho te chi yei ta neak mien sal te ru ko jeung thveu te te chun me chruk te chun me ko ai nung chong ai ban bon sma nung thveu chmuoy pa song ko ot dae ai chang nyom niet bon tung os sot ta ban bon pon tae ba san chi jeung thveu sma khnia na trầm trâu đôi khi tầng óc kịch thả bòn sọp bàn bòn tràn bòn đê bòn đá bòn cái bài chỉ đá rọ mà nó kịch thả bòn đá bàn lốp bàn bòn tràn rọ mà nó bàn là to thì dương thua tràn đai bàn bàn tràn bởi dương thua tách có biết mình tràn này hơi chậm này bòn sọp nè bị pro tha bị bàn bị cha là na thó nó bị cha là na nơi trắng bàn đọc bẩm mùi cáp ó bị cha là na tục kháng bàn ăn này xong đọc bẩm bay cáp ó bị cha là na nơi anh ta bàn mà phay cáp ó chẳng có nơi bia ra nắng sừng vây kỵnong chết bàn bôn hai chuôi hai tư tiết mà chim hiên bàn bôn rob a non tiết nhóm đó họ chuôi bô chia đã thu đã tiên bàn bôn rob a non cả lang miên nhiệt miên mật miên tèm đẹp là bô để trả lời cả khôn ai thì châu ruộm tiết bàn bôn tràn á ấy chẳng bôn sọp bàn tràn bôn tai bôn đầu tí có bàn tràn đấy ao chợ thừa trâu bôn sọp này bàn tràn nông sản nóc thừa đấy ấy bôn phải chạy buôn có đói có về sạt bàn đấy bàn bờ tách viêm chân nhạc cây tràn này ấy chẳng mình ai vì này chạy tham mồi na tràn chieng mồi na thế à ใจตะลือใบนั่งยมนะอาศัยตะลือวัดเท่าสามปฏิเจตนาสามปฏิเนื่องโป้จินเลยจะสามปฏิปอมวยเตี้ยมนังประจบกรรมธิบอนนี่มีนเตียขนานุปตีนเตียขนานุปตีนแปลธาตุพอลังตะเอาเนี่ยสลับดำใบตือพอลังตะเอาเนี่ยสลับเตยเพื่อประกอบได้องใบอาธรรมสมได้จีปีเรียงเงยสลับตีมวยมาจ่าบอนโจลประเกณฑ์แกหาตะโป้จินเลยจะสามปฏิหรือก็สังแคมไอโซปตะเตตาบานโจลประเกณฑ์ตอตีปีมาจ่าบอนเนี่ยตื้อ
ហើយទី3អ្នកស្លាប់មកទទួលដឹកខ្វះ3ហ្នឹងអត់បានទេប៉ុន្តែមានអញ្ចេះចូលឆ្នាំក៏ដោយភ្ជុំបិណ្ឌក៏ដោយយករបស់ទៅដាក់ផ្ញើគេប៉ប៉ប៉ប្រញាប់ទៅផ្ទះគេណាត់ទៅដល់លឿងឯណាអស់ផងឯហ្នឹងឧបមាតែខែទឹកអញ្ចឹងឯងប្រញាប់ទៅប៉ណ្ណាងទូកឯណាផងដាក់ប្រញាប់ទៅវិញមិនតាន់បានឯងផ្ញើលោកតារាប់បាតឲ្យផងប្រគេនឲ្យផង ហើយបើសិនជាគេអ្នកទទួលនោះមិនបានរាប់បាតឲ្យមិនបានប្រគេនឲ្យតើបានដល់អ្នកស្លាប់ដែរទេតើបានបុណ្យដែរទេបានបុណ្យតែយើងក្នុងកិរិយាបរិច្ចាគប៉ុណ្ណឹងឯងត្រង់អ្នកស្លាប់មិនមកទទួលបានទេណាញោមណាអញ្ចឹងបើយើងប្រញាប់ប្រគេនឲ្យផ្ទាល់ដៃខ្លួនឯងសិនទៅប្រគេនឲ្យផ្ទាល់ដៃលោកសូត្រទទួលសិនទៅអានឹងបានត្រឡប់មកវិញទៅនេះអញ្ចឹងឲ្យវាគ្រប់អង្គហើយបើយើងមិនទាន់បានប្រគេនផ្ទាល់ ហើយអ្នកខ្លះថាម៉ែឪយើងជីដូនជីតាយើងនៅក្នុងពោះលោកហ្នឹងឯងបានឃើញទៅលោកឆានអស់អស់ឃើញយាយតាហូបអស់មិនដែលឃើញម៉ែឪបានប្រគេនទៅលោកឃើញលោកឆានចូលក្នុងពោះអស់អញ្ចឹងមានជីដូនជីតាយើងនៅក្នុងពោះលោកទៅចេះទៅទៀតមិនជីដូនជីតានៅក្នុងពោះលោកគេគាត់កើតកំណើតថ្មីអញ្ចឹងគេប្រគេនលោកជូនយាយតាឲ្យគាត់ទទួលបរិភោគប្រើប្រាស់ទៅវាកើតជាបុណ្យបានគេបញ្ជូនអាបុណ្យហ្នឹងទៅឲ្យអ្នកស្លាប់អ្នកស្លាប់ទទួ
ហើយនេះបញ្ហាមួយដែរកលែងខ្លះវេមុនឧទ្ទិសកលែងខ្លះឧទ្ទិសមុនវេកលែងខ្លះយ៉ាងកញ្ចប់បានប្រគេនលោកអាត្មាឃើញបាំងស្កលឬក៏មានសងអីទៅញយជាងកាលឲ្យលោកផតតាសិនណាព្រោះចាំយ៉ាងកញ្ចប់ចាំប្រគេនលោកតាមក្រោយណែឯងឧបមាលោកទេចឹងណាយាយតាខ្លះមានភេទជ្ជៈមកប្រគេនលោកលោកទេចប់ឲ្យលោកផតតាឲ្យលោកសោតឲ្យពលោកសោតចប់យាយតាយ៉ាងកញ្ចប់ហើយបានយកភេទជ្ជៈមកប្រគេនក្រោយ ไอ้จังกาลอุทิศទៅអាម៉េចឧទ្ទិសមុនវេឬក៏វេមុនឧទ្ទិសប្រៀបដូចដួសបាយមុនដាំឬក៏ដាំបាយមុនដួសបើបាយមិនទាន់ដាំផងបានអីដួសហើយចឹងដាំបាយសិនមិនបានបាយដួសយើងដាំបាយឧទ្ទិសបន់ទៅយើងធ្វើបន់សិនបានគេថាធ្វើបន់នឹងមានធរ២អាចិនកិច្ចនឹងឧទ្ទិសកិច្ចអាចិនកិច្ចកិច្ចសន្សំកិច្ចរយឲ្យបានសិនបានឧទ្ទិសកិច្ចគេឧទ្ទិសហើយចឹងយើងប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃឲ្យហើយញញឹមណាប្រគេនឲ្យហើយការជិះបន់ហើយបានបន
tới tới tí à mần toàn đâm bài phóng đuôi mai hộp sẵn mần toàn đâm bài phóng đuôi mai hộp sẵn chăm đâm khỏi cái bàn ấy đuốc đâm mai hào sẵn bàn đuôi còn hộp thì nhóm ná anh chẳng dương phật kênh bàn bón nó bàn dương ở tư ở phía ở tư tham mấy thì chàng nô nhiệt tây năng hào tốt sau cái ta hào tốt nhiệt tây giàu phật kênh chóp dương ở tư chẳng tấn rồi trai dư xâm rai tham mấy cô tha tới ao tà trứ ha bọn nó bọc nhôm nên xong một tư đo nhiệt tiếng lai không sang xa rồi bọt xong nhiệt tiếng lai mà tụi bàn được đây sọc cho anh nâng bà nó nhôm ọt bà nhà tê nhôm ná hãy chồng bà kê này lục băng sâu là dân bà kê này hao xanh tới trăm dương bàn bốn trăm dương dàng cách nhà tư của xa hãy chẳng bà nó nhôm chọc sọc rụp hay mơ tới cao tùm đành thò nóng đôi dịp về anh chẳng ai ná dù dù mà chụp mà đón qua bó dây ta bà tô tiết hãy chú nhạp tức tia phó ngon prom chọc xong dục thở hơi bọn của xa để cao láng phò ตมูลบนกสอลตื้อกสอลจูนปปการัยจุนขมอยมุนขมอยกรอยมรอยจวนมาปอนตำรวจตาตูดจิตตูดตาเลเยเลียนะโลกปกแนมมาได้ตั้งอ้อนังสมัยโลกมาตูดกสอลพอลบนเศร้าสมบัติตับตึกการกลายเดาซอมกูจ่อเบลงมันบานดังเตเตบดาช่วยอ่านมูตเนียบอนนังพองช่วยตับปราบกอด โยบอนก็ซอลนั่งปราปทาโกนใจกิทเวบอนตื้อก็ซอลมาเอาส้มไปกอดตัวบานที่ใดซอกสมรัยอาหาตับเรียงเรียงโคลนจ่อจำในลูกเยี่ยเจียมมาได้ได้รู้เรียนเมียนจีวัฒน์ในส้มไปบ้านสมานังวิสาขาปอนะไอ้บ้านเลือดเตี้ยจีกาเป็นตาสานะวิสาขามารอยมาเผยนะโยมไอ้เบื่อทำบ้านมารอยมาเผยที่ส้มแต่มารอยซามอ่ะวิสาขาโกยจะมวยใจกับม้อมจะล้อมใจไอ้ยังมันจะล้อมใจส้มจะล้อมถมโกนบ้านไอ้ยังโยมนะ ไอ้จังเตะสมไอ้บานประจุนเมียตีเคยุนเวงเวงให้กรมบุงเวงเวงให้เวงหล่อกรมบุงเวงกรมบุงวันกรมพรกรมจะล้อมกรมชื่อปิดเวงใหญ่สกอิสรูต่างอ๊อกเนี่ยยีตาปุตตะบอระสัตก็จังได้เมียนเมียนเมียดดาใบดาจะโดนยีตาสลับตะโดยตะเกยโดยตาเองก็สมมติพรลงไอ้บานดอกกอดพองจังได้ให้คลุนยืนต่างอ๊อกเนี่ยสมบอลตกคลุนยืนจีไปใจบุญนั่งรำแมงบานอ่านในซองต่างบุญยางโยมนะบานอ่านในซองไปใจบุญนั่งการล้างเมียนระบบต่างบุญบุญยางครุบมุกคือเมียนใบตะโกมันเจ
ខ្វះបានសម្បល់កាយល្អកម្លាំងកាយក៏មានហើយមានទីសនាធនៈផ្ទះធំក៏ទនុំខ្ពស់ហើយខ្លួនយើងទៀតក៏មានជំងឺអាពាធបៀតបៀនសពបែបយ៉ាងនឹងអាននិសងបច្ច័យ 4 បើអញ្ចឹងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទប្រាថ្នាប្រយោជន៍ណាប៉ុណាចូលសម្រេចកំបីអខានឡើយ